Ya Jack, begitulah Jack, tiap hari Jack, tetap penyekatan Jack. Dengan situasi yang ya memanas Jack. Ya memanas Jack, panas Jack, bukan memanas apa Jack. Ya seperti itu Jack, sama-sama rusak nih Jack. Warna kulit berubah. Penyekatan, yang mau vaksin 1, 2, 3, tiket ada. Dan ya sebegini untuk keselamatan masyarakat. Keselamatan ya. Oke, Siap. Jack, sama-sama urusan Jack. Siap. Kontranya masyarakat untuk vaksin terlalu banyak, ya begitulah. Nggak bisa memaksa, harus memaksa ya sebegitu. Tapi tetap sebagai seorang aparat ya menghimbau, mengingatkan apa-apa yang harus masyarakat taking lah begitu. Karena ini kesehatan kan per orang. Oke, siap. Buat tadi coba ambil dengan dari rumah sakit ya. Dari polisi juga, ya tetap harus kasih himbauan lebih tenang lagi. Itu Pakasar juga turun tangan, Pakasar lantas juga lah memang the best, menghimbau dan mengarahkan juga mana yang terbaik lah. Tuh, siap. Mungkin ya dari kemampuan masyarakat harus begitu. Ya, gimana mobilnya? Sama-sama urusan Jack. Tetap ada juga ya yang mau melawang, yang bilang melawang panah enteng ya, coba gitu. Durang PH no gitu. Tapi sudah itu upaya paksa harus ada Jack. Siap. Oh, diskresi itu orang harus ya penyampaian dengan bahasa-bahasa yang bagus lah. Tuh, orang kok ini mau jaga keselamatan, orang kesehatan juga orang. Siap. Oh, boleh begitu Jack? Boleh. Dingin katim? Nah, memang gila semua saya Jack di suasana ini memang aroma salju Jack. Maju Jack, tetap semangat. Siap, maju. Karena trauma no, karena pernah sakit dan udah cuma nangis no, masa kemana no. Nah, nanti kalau memang belum bisa, biasa sih dari dokter yang menyatakan belum bisa. Tapi kalau memang takut, mana nggak ada berapa orang di auto? Oh, semua di dalam. Semua mana yang dapat tahan menangis ya kasihan. Dia menangis deh. Mau menangis satu mau menangis. Sudah. Orang tua di mana? Hah? Di mana orang? Pergi orang anak.
Iya Pak. Bapak dulu Bapak. Yang kedua ambil ya. Kalau menurut Bapak tentang muatan cara yang salah. Itu Jack, DP nama pelanggaran yang membahayakan Jack. Bukan tamu-tamu urusan aja, bukan istilah dari kesalahan enggak. Ini kan mobil. Ini nih bos, tuh lihat tim kabin. Ini membahayakan enggak? Bahaya ini di mana? Bahaya. Kalau kita berjalan jauh, merasa dia putus. Kasihan yang di belakang, ada motor atau kendaraan lain. Pasti menghindar, pasti akan tabrakan, iya kan? Membahayakan karena tidak ditutup full. Iya. Tadi bukan sembarang sih, Pak Polantas sering edukasi kelengkapan teknis persyaratan kendaraannya ini. Salah contohnya ini membahayakan sopir, penumpang di dalam dan juga Yang di belakang. yang di luar, Iya. atau yang beriringan dengan kendaraan tersebut. Oke Jack, Iya. ini satu edukasi. Kalau boleh jangan paksakan, istilah paksakan kehendak Jack. Kalau boleh cuma ya sekedar ala kadarnya saja bisa ditutup Jack. Apalagi cuma tali plastik begini Jack lah. Terus teman-teman urusan jaga keselamatan Jack. Penting itu Jack. Oke Jack, Siap. maju Jack. Alright. Okay. Alright.
Hiwalay ko mabating sana. Ya. Ano wala tamo niya sa pentato ba yun? Para yang traktor, coba traktor. Apa itu traktor? Oh, sudah kena. Siapa? Mario? Dia. Mana? Susah nih. Bagaimana dong? Orang pengen ini. Siapa yang makan sempat kali? Hah? Ya sabar. Ada di mana? Jangan. Hah? Mana saya tahu situasi ada pemeriksaan di muka. Jangan sabar. Jadi orang yang sabar. Hah? Jangan begitu. Tunggu nenteng. Siapa ada? Bawa sana Pak Polisi. Dorong saja berdiam, ada banyak mulung sana. Apa? Jago. Siapa tak kosong? Jangan sabar jadi orang. Jangan sabar jadi orang. Banyak bantir juga. Oh sini mana? Siapa ini pendukung saya? Ini apa orang? Orang-orang di ujung saya barang sekali. Jadi orang yang sabar. Halo, Pak. Kong, kami sudah bersih, be. Kita tim semua, kami semua bersih. Ternyata belum vaksin. Mana? Ini benar-benar gratis ini. Oh, kami yang sebelah mana itu? Oh, sebelah itu. Ini belum vaksin. Ini. Cuma tangan orang. Ini tadi, ini dah dua di belakang dua belakang. Sudah. Ini vaksin bokor dulu. Lepaskan lagi. Dari tadi mungkin sopir kontainer
cari perhatian Jack. Biasa Jack, teman-teman urusan Jack. Dia mainkan klakson yang ada dengar tadi Jack? Ada. Atau sempat damai? Ada. Pas. Sebelumnya aku memang bikin ribut tadi. Aku bikin ribut, Provokasi. provokasi situasi. Dan ya maklum lah, memang situasi begini namanya juga Iya. punya keadaan kan otomatis. Kalau bahasa Manado bilang tak program, kemacetan. Cuma karenanya sabar, dia membuat ya dia tak provokasi supaya yang pengguna jalan lain mungkin akan terpancing dengan situasi yang sementara penyekatan dicek. Jadi kita memberikan himbauan yang keras tadi sih, agak keras sih tadi, dan himbauan memang agak kasar juga karena dia udah kasar juga. Sama teman-teman urusan aja, intinya begitu. Kalau dia baik kan kita juga baik Jack. Kita kan cuma mengajak kan untuk keselamatan juga ke orang. Kan gitu. Tapi kok posisi begini Jack sama-sama urusan Jack. Sama-sama capek katanya. Ya, sama-sama. Panas capek. lagi. Sama lagi. Mau banting-banting Jack. Ini Jack kalau dilama Jack, dari Itu mobil. Mobil tadi. Insting lama hampir keluar. Insting lama hampir keluar Jack. Hampir terbawa emosi juga tadi.